Ih, akka, aql-aɣ nuɣal-d bac kan ad d-nefk un point de situation akkit n wass-akini wis 11, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, tilɣuɣa n la Ligue 1, anda la JSK, akka d-tettwalim dakini, terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat la JSM Skikda, d yiwen yiswi i d-yewwi Buleḥya di dqiqa tis 66. Timlilit akini tɛedda akken iwata, xas ulama la JSK tḍeggeɛ aṭas les occasions de but, Ḥemrun, Ayt Ɛebdeslam d wiyaḍ nniḍen, ḍeggren les occasions bac ad d-awin iswiyen nniḍen. D acu kan, tessuli s yiwen yiswi ɣer ulac, l'essentiel, la JSK tewwi tineqqiḍin, tlata tneqqiḍin temlilit akini, d ayen imahat i yessefraḥen bac ar zdat la JSK ad tkemmel akkagi. Ad d-nini kan timlilit i d-itteddun la JSK ad d-tili nettat akked Naṣer Ḥusandi deg unnar n 20 ɣuct, ass n 6 furar akini, aggur akini furar zdat-neɣ, ara yebdun akka yumayen, s lazekka. Donc, ad turar. Umbeɛd tella yiwet n temlilit nniḍen n wass wis 13. Normalement teṭleb la JSK bac ad tt-id-tqeddem i wass wis 9 bac ad terzu ass n 11 furar, ad terzu ar Mali bac ad turar dinna timlilit-ines akked Stade Malien di lmend n teqbuct n la CAF, akken teẓram. Meɛna takini ad nuɣal ɣur-s mbeɛd. Tura ad neqqim ɣer tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, d acu i d-yellan ass-akini. Ad wen-id-fkeɣ les résultats sous toute réserve, newwi-d les résultats-yaki dakini, surfut-aɣ ma yella neɣleḍ neɣ kac ḥaǧa. Donc, voilà, Lmuludya n Lezzayer texdem match nul zdat Biskra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, akka d-tettwalim dihna. L'Olympique Lmedya terbeḥ zdat n Cclef, sin yiswiyen ɣer yiwen. CRB texdem match nul, yiwen yiswi ɣer wayeḍ zdat n Sṭif, l'Entente de Sétif. Niqal terbeḥ Sṭif armi d ddqayeq tineggura n temlilit, d wamek i d-égalizi CRB. Lmuludya n Wehran terbeḥ zdat n Ṣawra, sin yiswiyen ɣer yiwen, niqal terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. JSK akka tettwalim, donc terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Skikda, c'est le minimum vital akken qqaren. Le PAC akked Ɛin Mlila, Paradou akked Ɛin Mlila xedment ulac ar ulac. Le CSC terbeḥ, neɣ Qsenṭina terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Magra. Burj Buɛrariǧ texṣer deg wannar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Nehd. Nehd i d wara turar ass n ssebt i d-iteddun, donc la JSK 6 furar, ilmend n wass wis 12, tilɣuɣa tamezwarut n tmurt n Lezzayer. Belɛebbas terbeḥ, texdem match nul, surfet-iyi, texdem match nul nettat akked l'USMA, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Ma d Relizane texdem match nul nettat d Widad Tlemsan, ulac ɣer ulac. Voilà, d takini i d la journée tis 11, tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, anda la JSK temmarki la journée-akini mi terbeḥ, tuɣal-d terbeḥ le match-akini-ines, yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Skikda, d yiwen yiswi i d-yewwi Buleḥya. Neḍmeɛ ad tkemmel akkagi ar zdat. Ad nuɣal ar zdat, ad nwali le classement, ad nkumunti, mazal ad nkumunti tilufa, ad nkumunti ayen nniḍen. D acu ilaq ad nehder tid n leɛqel, mačči tid uɛeggeḍ, ilaq tid n ṣṣwab, ma win yesɛan kra n ṣṣwab ad t-id-yini, ma ulac, c'est pas la peine ad d-yini. Voilà. Ma yella d ṣṣwab, d lɛali ad t-id-tiniḍ, ma kan bac ad d-thedreḍ, bac ad tɛeggḍeḍ, ur wamara. D wakini ara wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.